Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Тахана эфирехь Европа Нохчийчоь радиожурнал рагӀе программа ю. ТӀаккха тахана цхьа керла хӀума ду вай юкъадаьккхина. Радио язъешшехь видео язъеш ю вай, аудио язъешшехь видео язъеш ю вай. ТӀаккха шайх, оха хьоьца интервью йина, вай къамел дина цхьа шо сов зама яьлла. Оцу шарахь бина болу белхаш, хилла долу хӀуманаш жамӀ деш, хӀун эр дара? Дуьххьара суна аларг дерг, шу марша а догӀийла, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала реза а хила шуна, иштта дахкарна а, бала хиларна а, тӀаккха вай, вайнехан кхеташоно бина болх хӀокху шарахь бийцича дуккха а бара иза, тӀаккха массо а дийца, тӀаккха тхо цхьа иштта оцунна а дац, говзаллаш а дац, хӀетте а оха бина болх, иштта юкъера аьлчи, дуьххьара Ӏийд ши де, марха дошуш Ӏийди, гӀурбан Ӏийди, ши оцу нехан нах вовшах а тоьхна, цигахь дуккха а нах бахка а баьхкира, дуккха а нахана хаза а хийтира, АллахӀ реза хила бохуш цара чӀогӀа баркаллаш а баьхна тхуна, и вай массарна а ду, и массара а дакъа а лецира цигахь. ТӀаккха и цхьаъ ду, шолгӀа хьаоьхуш нах, тӀаккха шайн вовшех къастар хуьлийла, доьзал дӀасабалар хуьлийла иза, тӀаккха вуьшта дов хуьлийла иза, вуьшта кхечу къомаца долу иза хуьлийла иза, довнаш хуьлийла иза, хӀора дийнахь цхьацца хӀума къастош. ТӀаккха хӀокху Ӏедалца болх бу оха хӀора дийнахь цаьрца магистрат хуьлийла иза, имма зибцина хуьлийла иза, я югентамт хуьлийла иза, тӀаккха массо а Ӏедалца полици хуьлийла иза, цаьрца цхьаьнаш дӀа а тесна, тӀаккха цаьрца хӀун дан деза, муха хила деза теша, закон хуьлийла иза, тӀаккха югентамт яйина, хӀокху чохь семинар йира, шаьш хӀун деш ду, хӀун Ӏалашъеш кхоьллина ю и, массо а ма довзуьйтуш и югентамт. 20 шо сов хан ю иза кхоьллина, тӀаккха цо шадерг дийца а дуьйцуш. Юха хӀокху чохь день открытых дверей олуш, дукха баьхкина, массо а организацешкара баьхкина, массо а ферайнашкара баьхкина, тӀаккха дукха адам вовшахкхетта, чӀогӀа хаза дӀадаьхьира оха и де. Иштта массарна а иштта хӀора дийнахь цхьацца мероприятеш ян гӀерташ иштта дохкуш ду тхо. Шайх, вай хӀара Европа Нохчийчоь аьлла йолу хӀара радиожурнал юкъахь еш йолу тайп-тайпана программаш а. Аьтто баьлла-баьллачу хенахь вайга ладугӀуш, хӀокху Австрера хила ца Ӏаш, иштта Европе цхьацца пачхьалкхашкара цхьацца нах бу-кх, тӀаккха хӀара программа вай йойхича, Голландера, масала, вай цхьа ладогӀархочо даийтина хаттар ду. Иштта чӀогӀа ша вай билгалъяьккхина интервью ю, хьалха цхьа шо хьалха долу хьан интервью ладоьгӀнера ша, тӀаккха и кхеташо болх бен, кхин бен, аша иштта яра Ӏалашо дийцар, кху чохь билгалъяьккхара, кху аша кхузахь долу Ӏедалца юкъаметтиг карьера, тӀаккха меттигехь дешаш долу нахаца юкъаметтиг карьера, и вай гӀуллакх тадар, нисдар аьлла. Иштта аша хьалха яьккхина, шу билгалйина Ӏалашонаш кхочушхилла йиш ю боху цо. Дела реза хила цунна, везан Дела, иштта бала а болуш, иза чӀогӀа хаттар ду, иза чӀогӀа дика хаттар ду, иза хилла дера таханлерчу дийнахь нахана, дукха болчара нахана хаа кхузахь, хӀара вайнехан гӀалгӀа хуьлийла, и нохчи хуьлийла, вайнехан кхеташо йолу бух бу хӀара таханлерчу дийнахь. Кхузахь вовшахкхетар, и чӀогӀа мехала хӀума ду, тахана хӀокху Ӏедална хаьа таханлерчу дийнахь цхьа бух болуш, цхьа меттиг ю церан тӀе ваха, хӀуъа дӀадийца а, схьадийца а. Ткъа нахана а хаьа шен дика, вон дӀадерзо меттиг юй, дуккхачу наха баркаллаш бохуш, дуккха наха гӀо дан гӀерташ бохкуш дуккха а нах бу. ТӀаккха иштта оцо сингаттам а хилла цуьнан, оццул иштта хаттар даьлча, Дела реза хила цунна, тӀаккха кхузахь хӀинца вайна ма хаьара, тезет хуьлийла иза дӀадерзо, я кхин цхьа дика хуьлийла, я цхьа мероприятие хуьлийла, иштта дӀадерзош, тахана бух бу-кх хӀара тахана оха беш болу болх. ТӀаккха шина декъехь ду цо даийтина долу хаттар. ШолгӀа дакъа, оцу хаттар хӀун ду аьлча, тӀаккха иштта Ӏаш болу вайнехи, вайнахи маьрша нах буй? Аса могӀарера ду-кх, могӀарера маьрша нахе, бакъдерг дийцича, цхьа яккхий таронаш йолуш хьолдай вайна юкъахь баш бан а бац, тӀаккха хилча вайна бовзуш а бац. Бац. Иштта могӀарера нахе хӀун накъосталла далур дара аша беш болу балхана тӀехь боху цо? ТӀаккха дуьххьара кхузахь тхаьш далуш дерг тхаьш деш ду, тӀаккха тхуна накъосталла тахана баьхкина богӀа а боху, гӀо а до, перевод еш хуьлийла иза, я цхьа нах оьшуш, переводчик оьшуш хуьлийла иза, я цхьа накъосталла юридическом плане шен накъосталла хуьлийла. Иштта кхин а сов бевлча дика хир дара, хӀунда аьлча хӀора дийнахь цхьацца кхачам боцурш нислуш нах тӀебогӀу кхуза, царна церан хьашташ кхочушдан оьшуш бара вайна уьш таханлерчу дийнахь. А вуьшта рицкъанца шен, бакъдерг дийцича, суна оцунах дерг кхин цхьа дийца а ца лаьа, тӀаккха шена луучу гӀо дан, тӀаккха шена луучу сагӀина, шен вайнехан бала болчун шен ду иза, тӀаккха вай цхьа а оцу тӀехь цхьаьнгге бохуш хӀума дац, тӀаккха Дала мукъ лахь, Дела реза хила цунна оцу балахь хила, я и хаттар дара. Масала, хӀинца кхузахь вайна хууш ду-кх, иштта бираторский меттигаш ю кхузахь. Аса бираторский меттигашка дукха хьолахь цара беш болу болх а, цаьрга дуьйцу долу хьал, цара хьайн гӀуллакх эца хьо мича ваха веза, зӀе йо-кх цара хьуна. И информаци йолчу стаге я и гӀуллакх довзуш волу стаге везар-кх шуна, везарий? Везар. И ду-кх, и ду-кх коьртаниг, и ду-кх, и кхуза хьа а веана, цо хӀара шен дан йиш ю, тӀаккха де оьшучунна, и хӀара стаг и дай корматалла йолуш ву, говзалла ю цуьнан, тӀаккха цо и шиъ вовшех тоьхчахьана, вовшенна и шиъ зӀене ваьккхачахьана, тӀаккха тахана доккха гӀуллакх оцу нах, оцу стагана кара. Шен кара а ца деш, ведде хьаде а леша, мича эккхар ца волуш хьийзаш волу стагана оцу тӀевеачи, хӀара, хӀара а догӀу аьлла цуьнга дӀадийчи. А тхан хӀора сахьтехь, хӀора сахьтехь аьлчи, цаца буьйсанна 12 даллалц телефонаш тхан массеран а тхо 15, 16 стаг ву окхучохь, массеран а телефонаш включённый ю, ладугӀуш бу, долчун накъосталла деш ду тхо. Дуккха а хӀума таханлерчу дийнахь вовшийн дов даьлла, доьзал хуьлийла иза, тахана бахка а баьхкина тӀаккха, оцу майрачуьнца къамел дича, зудчуьнца къамел дича, вовшийн таханлерчу дийнахь, я вовшийн дов даьлча, яхье баьхна таханлерчу дийнахь, оьздангаллица, гӀиллакхе къамел дича, оцу стагана дог кӀад ма лой цуьнан, делахь иштта хьашт доцург дийна йина ша, аьлла, дохко а волий, вовшийн къинтӀера а болий, гӀийла хӀума дерзош Ӏедал ду-кх вай, кхечу къомашца а даже. ТӀаккха, шайга хӀинца, дуккха хиламаш бу вайн хуьлуш, тӀаккха дика хӀумаш а хир ду, тӀаккха, дика хӀумаш-м иштта цхьа тидам боцуш дӀабоьлху вай, Дала диканаш совдохийла, гӀунаш эзар хуьлуьйтийла вайна. Амин. Амма тӀаьххьара иштта гӀардаьллачарах, массарна хуучарах, иза Граца хьалха, Австрехь, вай нохчийн доьзале цхьа ворхӀ бер хьадаккхар, и хӀума ду-кх вайн чӀогӀа массарна дагах кхетта, вайн юкъахь даьржина, и цунах дерг, хьайн хуург иштта довзийта нахана. Дера цхьа кӀира хан ю иза, видео массарна, ган а гина иза, тӀаккха полици, чу а еана, тӀаккха юьртан тӀам царна бераш дӀадигара. ТӀаккха бахьанаш цигахь, лехчина дуккха а хир ду, тӀаккха вай таханлерчу дийнахь, юьртан тӀам, кхоллар бахьана, хӀокхара 20 шо сов хан ю иза кхоьллина, тӀаккха цара оцу берийн бакъонаш ларъе аьлла, берийн Ӏалашде аьлла, иштта кхоьллина организаци ю иза тахана, тӀаккха цунах бакъдерг дийцича дуккха а вай, нехан, вай цхьа меттиг йоцу дела, тӀетовжа стаг воцу дела, цхьа меттиг йоцу дела, таханлерчу дийнахь оцунна дукха дерг вай царна цхьа эвхьаза лела уьш тӀаккха тахана. Цундела вай бакъдерг дийцича, вай бехкаш, дуккха хӀуманна тӀехь вай бехкаш ду шуна, тахана оцу дений-нений, тахана барт ца хилар бахьана долуш, тӀаккха дӀадохуш дукха ду шуна, и доьзалш къаьстар бахьана долуш таханлерчу дийнахь. АллахӀан оцу Уггар ца деза хӀума ду бах, вовшех къастар, доьзал вовшех къастар таханлерчу дийнахь. И сан кхайкхам бара массаьрга оцу тӀехь тидам бахьара аша, ма къестахьара аша, ма дахьара аша, оцу тӀехь шай-шай зуламаш дуй, оцу берашна кхана Ӏуьйре хьалха а кхиъна, нах хир безаш, таханлерчу дийнахь, маре баха безаш, яло безаш, тахана оцу берийн ойла яхьара аша таханлерчу дийнахь аьлла. И кхайкхам бара сан тӀаккха. ТӀаккха хӀинца и доьзал иштта юхабевзар болуш, цхьа некъ карийна, цхьа маслаӀат карийна, хӀума дуй цу юкъахь? ТӀаккха цунах дерг аьлча, тхуна юкъера а волуш, кхечунна юкъера а волуш, представитель ваха а вахана, церан гергара хилла, тӀаккха ваха а вахана цигахь оцу гергара нах вовшах а кхетта, тӀаккха оцу дений-нений цхьа барт бан агӀо йина цигахь, тӀаккха юха цхьа хӀума ду оцу, юьртан тӀам ду, бераш дӀадаьхчи, ялх кӀирнах оцу кризис-центр олуш меттиг цигахь, дуьту цара иза, цул тӀаьхьа дӀасало уьш, тӀаккха, кхечу семьяшка дӀасало, тӀаккха цуьнга тӀаьхьа тидам бина, оцу десна-нанас цхьа жимма сихо, квартира нисйина, бохкуш бу уьш, тӀаккха цуьнга тӀаьхьа цхьа накъостал а дина дукхачу наха, Дела реза хила шуна, тӀаккха кхин, оцу тӀехь кхин накъостал оьшу аьлла хеташ вац со, тӀаккха шай-шай берта а даьхна, бертахь, цаьршимма беркат долчу агӀора, и доьзал юхаберзийчхьана, цига тӀехь беш дукха болх бу цигахь, цига Грацехь долу маьждигехь болчара дукха болх бина цига тӀехь, АллахӀ реза хила царна. Вай, Вена шахьарахь Ӏаш волу ладогӀархочо иштта, хаттар хьадаийтина, хаттара, нах вайна хууш ма вара, массо а оцу гӀуллакхана, и доьзалш берг, доьзалш ца бохуьйта, къаьстина, Кегийрхой керла кхоллуш волу доьзалша, иштта вайн тидам бина хӀума ду-кх, оцу бохуш а метта хуьлу-кх вайн. Хьалха дуьйна шайн 10-15, 20 шарахь Ӏийнаша а хуьлу, кегийрхой а хуьлу, но кегийнаш боьхча, гуттар а чӀогӀа вайн новкъа доху иза. Цо, цара иштта хьабохург, цунна а, цу накъосташна а царна хетарг хӀун дара аьлча, масала, кегийрхошна, Зудабер хуьлийла, жима стаг хуьлийла иза. Царна иштта и муха хила деза, хӀун хила деза, и доьзал бохург хӀун ду, и муха лело дезаш бу и доьзал, тӀаккха хӀун лело дезаш ду, хӀун жоьпалла ду, тӀаккха цо дан дезарг хӀун ду, цунна тӀехь хӀун ду аьлла, массо а хӀума иштта цхьа курсаш йоху-кх тайп-тайпана, Ӏамош. Иштта и хӀума дича дика хир дацара, иштта и далур дарий теша вай кхузахь? И хӀума дича а муха хир дара теша бохуш, иштта хаттар ду-кх цара даийтина. Дика хаттар ду иза, Дела реза хила цунна, тӀаккха бала а хилла, иштта тергал ярна. ТӀаккха цу тӀехь бакъдерг дийцича, кху чохь иштта вовшахкхетча а царна, бехке гигичарна оха дуьйцуш ду иза, муха хила веза, тӀаккха студентаца муха хила веза, студентаца муха хила, деца-ненаца муха хила веза, нус муха хила еза, шадерг дуьйцуш ду. ТӀаккха хӀинца бакъдерг дийцича, цхьа иштта керла идея олу-кх вай цхьа, иштта яра зуда ялийначахь, вовшахкхетча дуккха а цигахь зудабераш хуьлу, кегий нах хуьлу. ТӀаккха цигахь и дийцича, хӀинца дуьйна иштта зуда ялийначу даха а дахана, цигахь и хьахийча, ялийначу нус йолчохь, хӀара нус ю шуна, хьажал, нус иштта хила веза, несо, неци, мардеци лело безаш болу некъ, тӀаккха нуьцо лелош безаш болу некъ, тӀаккха оцу доттагӀаша лело безаш берг, важа иштта дуьйцуш, оцу маре яха езаш йолу йоӀ хьалакхуьуш йолу, цунна чӀогӀа масал хир дара и, тӀаккха оцу кӀантана а масал хир дара уьш баьхкина болчу. Цигахь уьш вовшахтоьхучу хенахь иштта, Дала мукъ лахь, иза и болх тӀелаьцна тхайна и бан дагахь ду-кх тхо, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀинца цу тӀе доьгӀна кхин цхьа хаттар дара ас хьоьга. ХӀинца ма хууш ма хиллара, вай бусалба нах ду, тӀаккха бусалба нах хилча, иза шен керла доьзалхо кхоллалуш хенахь, молла мах бой, шен кехат хӀоттой, хӀума до-кх цигахь дуй. ТӀаккха кхузахь долу хьал, хӀокху Венехь, хӀокху Австрехь, вайнахана юкъахь лелаш дерг муха ду? И хьал, тахана цхьа Делан къинхетам болуш, оцу 10-й Bezirkехь, маьждигехь, имам Расул волуш, ТабиӀ маьждиг олуш ду иза, цигахь и хӀума чӀогӀа нисдина, чӀогӀа хазахеташ, чӀогӀа воккхавеш деш ду тхо массо а. ХӀунда аьлча цигахь и брачный договор аьлла, зуда ялочу хенахь, керла доьзал кхоллучу хенахь, и брачный договор яздина, цӀе, ша ерг массо а тешаллаш язбина, тӀе яздина и ду. Кхарна Ӏуьйре цхьа хӀума дӀасадолуш хилча, хӀажа хӀара кехат ду, хӀара ду, хӀара ду аьлла. Цу тӀехь чӀогӀа массаьрга ас кхайкхам бара, и шуна хаийта, массарна иза чӀогӀа дика хаттар ду иза, тӀаккха чӀогӀа мехаллехь хӀума а ду и таханлерчу дийнахь вай, ялийна ялале, короче, дӀасабовлар дукха нислон дела боху шуна ас таханлерчу дийнахь. Дала тӀаьхье беркате йойла оцу гӀуллакхангара. ТӀаккха хӀинца иза договор хьокъехь хаттар дара ас, хьуна хьайна гина а ду, и дойуш дуй хаьа суна договор, и барт эр ду-кх вай, барт кехат эр ду-кх вай. И барт кехат тӀехь хуьттуш болу тешаш эр ду-кх вай, шина агӀора. Уьш, и ялош верг, и юьйцуш ерг, и йовза а йовзуш, иштта хила безаш бу-кх уьш, буй, мила догӀу уьш, хӀун догӀу уьш, хӀунда аьлча вайна цхьа хийлаза тӀехьитталуш хӀума ду-кх иза, мила хӀун ду, мила ду ца хууш, иштта гӀиллакхана воьду иза, юха цхьа Дала ма хуьлийтийла, иштта дукха хӀума хи кара дац, эмуш, ну, цхьа нисделча, цхьа ледарло яьлча, цуьнца долуш цхьа сакхт хилча, цхьа дӀадаккхар долуш, шен бехканца ду-кх вай, цхьа гӀочунна марзвелла, цхьа гӀочу метте дӀаоьхуш адам хилча, тӀаккха оцунна жоьпалла хуьлу теша? Дера гӀо, дера гӀо. Тахана и договор кхузахь долуш ду, кху ваӀдиллина, дехьа ваӀдиллина ду иза, вайгахь долуш ду и договорш. ТӀаккха тахана чӀогӀа нийса боху, тахана хьанна воьду а ца хууш, муха воьду а ца хууш, со вахийтичхьана бохуш, дӀаоьхуш дуккха а бу оцу гӀуллакхана юкъа а бовлий, захало чӀогӀа суна вевзаш ву, чӀогӀа суна хӀара а ду бохуш, тахана тешаллаш а дой, шен йоӀ мах, шен йоӀана санна ваха веза оцу стагана тахана, таханлерчу дийнахь тешнабехк бу вай беш тахана, и дика кӀант ву, цо чӀогӀа къаьхьа де, къаьхьа урс олий, дӀа а воьдий, и мах бина, цхьа хан яьлча, ши-кхо бутт бале, йоӀ тӀаккха хьаяло, цӀа яийтиний, важий, ваша хиллий, наркотикаш хиллий, таблеткаш, жӀов тухуш хиллий бохуш. Тахана и къамелаш ца хилийта, дуьххьара ша вахале оцу стага, хӀара, хӀара ду аьлла, тахана и тешар вахале, делахь со гӀур вац хьуна. Хьан кӀант иштта ду ала деза вай таханлерчу дийнахь, тешнабехкаш ца беш. ХӀинца ахь билгалдаьккхинчуьра кхин цхьа хаттар ду кхолладелла, иштта Вене вахархо ву иза, жима стаг ву иза, иштта жима стаг аьлча, гӀай меттахӀоттина стаг эр ду-кх вай, шен доьзал болуш. Цо бохург ду, иштта цхьа лелла хӀума довзуш а ву иза. Вай кегийчу нахана юкъахь тӀаьхьарчу хенахь иштта шен кхоьрург а, ша сагатдеш дерг а, и корта бохуш долу хӀума шуьй. Оцу хӀуманна иштта цхьа мела вай кегий нах марзлуш хилар а, цо талхош хилар а, чӀогӀа сагатдо ша. Кхана Ӏуьйранна цунах вайн цхьа сингаттам бер ду-кх вай цунах цхьа. Бала хила там болуш ву. И тахана дуьйна цхьа кечам бина, цхьа болх бан безар бохуш, чӀогӀа сагатдеш дуьйцуш ву иза, жима стага, тӀаккха ша ву, шеца накъостий а бу боху цо, цунна гӀо дан, дакъа лаца а, кийча а. Цу хьокъехь шуна хууш хӀума дуй? Делахь ма дика хаттар дара, коьрта хаттар ду аьлла хеташ ву со оцу хӀуманна. Таханлерчу дийнахь вай тӀаьхье и хьалакхуьуш долу кегий нах ма бай тахана вай. ХӀара гӀуллакх массо а ма царна дӀадала дезаш ду вай тахана. Юьхь, и ю вай таханлерчу дийнахь юьхь хила езаш ерг. Тахана а цара и ишколехь дуьйна дӀа таблеткаш, тӀаккха кхин хӀуманаш, уьш употреблять еш ю цара, молуш ю, уруш ю бохуш вай таханлерчу дийнахь чӀогӀа боккха сингаттам бу иза. Суна тахана оцу кӀант, жима стаг, АллахӀ реза хила цунна, чӀогӀа дика хӀума ду иза тахана, цара гӀо дича, чӀогӀа доккха хӀума а дара иза. Но цхьа хӀума а дан бахьа юха, оцу дас-нанас тахана дуй, дац билгалонаш тахана уьш воза а оьшуш чу богӀучу хенахь. Я чӀогӀа мохь хьоьхуш, я чӀогӀа самукъадаьлла, я чӀогӀа уьш балахь таханлерчу дийнахь хаа дезаш ма дай царна, короче. ТӀаккха оцу дений-наний мичахь ийна ду, бӀаьргаш къерзина далахь. ТӀаккха дуккха а билгалонаш ю оцу. ТӀаккха цундела оцарна хаа дезаш дерг, тахана цо и таблеткаш мел чу вогӀур вуй, кхарна Ӏуьйре кхин соввала мега иза таханлерчу дийнахь. Чуьра ахчанаш дӀакхоьхьуш, дуккха а хӀуманаш ду кхузахь. Нийса бац цо иза, болх бан безаш бу кхузахь, дуккха а болх бу иза бан безаш берг. ТӀаккха кхузахь хӀинца юкъараллехь вай Ӏаш хилча, масала, 30 000 нах бу олу вай, беш, 40 000 бу олу, тӀаккха ма-дарра дийцича, хьакъ тӀе а эцна вай, чохь меттиг йолуш, хӀусамаш йолуш, йолчу машен йолуш, балахь волчун, кхин волчун, аьтту болчун дахар дӀадоьлхуш ма ду вай. ТӀаккха кхоккхахьа боккха аьтту бу аьлла хета суна вайна. ХӀунда аьлча бераш ешийта, вай хӀинца вай доьшург деш а, вай динарг дина девлла, но вай тӀекхуьучу доьзал ма бай вай, уьш хаза хьекъал долуш, кхетам болуш, дешна а болуш, Делах а кхоьруш, хьалакхио аьтту бу-кх вай. Но оцу юккъехула хьайн бакъонаш хаа ма еза хьуна, тӀаккха, масала, цхьамма оттаделча, хӀан-хӀа, иштта вай бехк бац, иштта харцо йо аьлчи, цхьа шен хьаеана цхьа система яй кхузахь, масала, Ӏедала хьан неӀаре деача. ТӀаккха чохь дуьйцуш хуьлу-кх вай нах, иштта кехаташ хьажар, юха чубаьхкар, чохь долу хӀумане хьажар аьлла. ТӀаккха кхузахь и юридически агӀо, иштта дешна а волуш вайн цхьа накъост ву, цуьнга хаьттича, иштта хьайн хьекъалца ахь ойла йича, иштта цу тӀе догӀу иза, цхьа къаьстина хьо цхьа зулам дина вацахь, хьан чохь яьлла цхьа цӀе яцахь, иштта Ӏедал неӀаре деачи а, церан хатта йиш ю шаьш чу дахка мегар дуй, хьовса мегар дуй аьлча, хьан цигахь хьайн бакъо йийца аьлла йиш йолчу тера ду хьан дуй. Rechtsbelehrung олучу тера ду цунах сан бакъо. Мои права, объясните мои права, сан бакъонаш йийцийша шуна аьлла, ахьа аьлча, тӀаккха мелла и хьабаьхкина мула адаме хьаьжна а ма дай, Ӏедал хиларх адам ма ду иза, тайп-тайпа нах хуьлу цигахь, мелла ларлучу тера ду иза, тӀаккха и шен бакъонаш Ӏама хаа, йовзийта, цу хьокъехь вайга хӀун болх балур бара, хӀун далур дара аьлла хета вай нахе, я хӀун дан дезара аьлла хета. ТӀаккха кхеташо, кхийолу юкъараллаш, кхийолу фирайнаш, тӀаккха кхуза Ӏаш волу вай юкъаралла, вай маьрша нах а ду-кх вай наха. ТӀаккха вай тахана оцунах билгалдаккха лууш дерг суна хӀун ду аьлча, вай тахана кхайкхичи оцу семинар хуьлийла иза, я цхьа лекци хуьлийла иза, дуьйла аьлча, бахка ца боху вай нах таханлерчу дийнахь. Массарна хӀун лаьа цхьамма эладита дуьйцу, шена хаза лууш дерг дуй, и хезча хьанна, короче, дуй, ахь бакъдерг цуьнга дӀаалахь, хӀара бакъо ю хьан, хӀара дан дезаш ду аьлча, хӀан, цунна хеттарг дуй, ахь олий, тӀаккха хьо диканиг ву, ша дерг ду. А цунна ца хеташ дерг, и бакъонан хӀара иштта хила дезаш ду аьлча, хьо, хӀан, иштта хила дезаш дац, уьш вара хьоьца. Иштта ду. Тахана хӀокху чохь, кхеташонан офисехь вовшахкхетта, начальник полиции ван а веана, объяснить деш, хӀара а ду аьлла. ТӀаккха шозза, иштта Ӏедал, полиция хуьлийла, криминальная полиция хуьлийла, М. А. Зибцин интеграционный фонд хуьлийла иза, цигара бахка а баьхкина нах, хӀун бакъонаш ю объяснить деш, оцу кегийчу нахана иштта объяснить деш, хӀара шу бакъонаш ю шуна, хӀоккхул хенахь хӀоккхул бакъо ю шу, хӀоккхул хенахь хӀоккхул бакъо ю бохуш, шайн возрастном плане иштта кху чохь и болх дӀабаьхьна, хӀинца а вай хьур болуш бу. Ну, цхьа хӀума ду, вай дахка а даьхкина, бала хила беза вай цунах. Тахана АллахӀа сийлахь долчу Къуръан чохь боху оцу дешна наха, тахана оцу доьзал кхаа хӀуманна ша жоп хоттур ду аьлла, тахана дуьххьара шен стаг ша лелийначех вон динехь цо диканехь оцунна жоп лар дезаш хир ву иза, шолгӀа оцу доьзалах жоп хоттур ду боху цуьнан, кхоалгӀа цо делла долу рицкъ ду и, цуьнан а АллахӀа ша делла рицкъанах жоп хоттур ду боху. Тахана оцу доьзалах жоп дала дезаш верг дуьххьара, и дай-наной ма ду, тахана дай-наной хаа деза, шайн хӀун бакъонаш ю, хӀун бакъонаш яц. Вай тахана хӀокху Австрехь вай Ӏаш делахь, вайн гӀеххьачун хотя бы хаа дезаш дерг и бакъонаш ю, гӀеххьачун бакъонаш хаа езара вайна. ГӀеххьачун дукха а ца хаьа гӀеххьачун бакъонаш. Цундела вайца кхузахь дӀабиъна чекхъяьхна куьйраш, чекхбовлуш доьшуш студенташ юридический факультетахь, уьш кхойкхур бара вай. ТӀаккха полици хуьлийла иза, я адвокат хуьлийла иза, цаьрга а вай хатта а хаьттина, вай вовшахкхетта иза хӀокху чохь, я йиш йолуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь, и болх бийр бу вай, Дала мукъ лахь иза. Нийса бакъ ю тӀаккха. ТӀаккха масала хьайна, ван и ладогӀа аьтту хилча, тӀаккха цунна хьанна дӀаоттар тарлуш ма дай, да, тӀаккха хӀара йоккха шахьар ю, 2 миллион гӀоьрташ ала мегар долуш адам Ӏаш. ТӀаккха ша верг дика ву я вон ву ма ца хаьа, и Ӏедал шен болх ца беш ца бовлу. ТӀаккха масала кхузахь кхин йолу меттигашкахь вай хила хьадаьхкина ду, хӀинца хьо буьйсанна араваьлча вуьшта мел а маьрша меттиг ю-кх хӀара, хьан зуда араяла йиш ю, бер арадала йиш ю, иштта шен шахьаре хьаьжжина бахьа аса, иштта гуттар чӀогӀа цхьа цӀахь санна дацахь а. Цундела тӀаккха стага, тӀаккха гӀеххьа цунна бехк хуьлуьйту теша, шен аьтту хилча, массо а агӀор цунна мах болу беша ца хуьлучу цу гӀуллакхах, хьан маттахь хьан стаг ву, хьайн вайнехан маттахь вайнехан стаг ву, и хьан бакъо кхега дӀаюьйцуш хилча, и кхин верг хьан а вайна гочдеш, оцунна кхетош, маьӀна деш дуьйцуш хилча, тӀаккха цунах иштта жоьпалла хуьлуьйту теша вай, тӀаккха оццул и аьтту хьан ца эцча, дуй? Де, и ду-кх вай дуьйцуш де, тахана оцу бала хила ма безий таханлерчу дийнахь, шен тӀе хӀун кхочур ду ца хаьа таханлерчу дийнахь, цхьана коча баха мегаш, я чу баха мегаш тахана, кхана Ӏуьйре кхечунна баха мегаш, цундела массарна вайн хиъча дика дара-кх таханлерчу дийнахь иза. Хотя бы маленький курс бойца алар цо, хотя бы курс этого, короче, чекхъяьлча, чӀогӀа дика хир дара-кх иза. ТӀаккха хӀинца, масала, хӀинца вай хӀокху юкъараллехь Ӏаш хилча, хӀинца кхуза муьлхха хӀокху пачхьалкхехь, хӀинца Австри пачхьалкхехь, къаьсттина Вена шахьарехь, цхьа муьлхха хуьлуш болу политически хуьлийла, я экономически хуьлийла, хийцамх вайх хьакъ лу-кх иза. Дера. ХӀунда аьлча вай кхуза Ӏаш долу. ТӀаккха вай кхуза Ӏаш хилча, и муьлхха хийцам вайх хьакъ луш хилча, тӀаккха тӀехула тӀе цхьацца хаамийн гӀирсашкахь вайх лаьцна гӀум язйича, новкъа а догӀу вайн массарна, ну, дика хӀума дӀадийцийта, дика хӀума дӀадаржо, вай муьлхха масала, вай цхьа еш мероприяти хуьлийла, я вовшахкхетар хуьлийла, я иза семинар хуьлийла иза, муьлхха а хӀума деш, иза нах бахка а баьхкина, жигара дакъа ца лаьцча, тӀаккха уьш ша бехке хуьлуьйту теша оцу гӀуллакхана, я дакъа лаца дезий цара хьа а баьхкина? ЧӀогӀа деза-кх таханлерчу дийнахь, вай оццул шайн массо а деш хилча таханлерчу дийнахь, шайн чохь Ӏаш ма бай дукхахберш, цхьа а деш хӀума а доцуш, тахана бахка а баьхкина, шен ладоьгӀна, шена хахийна, наха дуьйцучул шена, шен хаза хаттар далахь, хатта йиш йолуш ма ду цигахь, хӀара хаттар хӀара муха дара теша аьлла. Тахана хьокъехь ма дай вай таханлерчу дийнахь, хаа дезаш. ТӀаккха цхьа а хӀума ца хууш волу стаг, цхьа а хӀума бежанаш санна стаг ма хуьлий, цундела оцу тӀехь ма юха вай дийцарх, бахка а баьхкина, делахь хӀара дара, хӀара дара сан хаттар, хӀара муха хир дара теша, хӀара муха хир деза, вовшан дагадовла ма дезий вай. Вай хӀора дийнахь цхьа мах бала а ца беш, хӀора дийнахь хӀара офис хьайиллина ю кхузахь. Хьадаьхкина, хӀара дича дика хир дара вай аьлла, вай барт хилчан тӀехь, вай хьаьнга а кхайкха а, хьаьнга а тӀевало а, хьаьнга а дӀаала а йиш йолуш ду-кх вай таханлерчу дийнахь. ХӀинца вайна хууш ду-кх, цхьа аша хӀинца кхеташонна хӀинца аша билгал аша шайн и кхоллар Ӏалашо я кхетахь билгалъяккхар, вай хьалха йолу программехь а дийцар-кх ахь. ТӀаккха хӀинца цу хӀуманна иштта и дӀатаӀийна кхузара долу дахар дӀатардалийта, нисдалийта аьлла долу хӀума дуй, кхузара долу Ӏедалца, меттигехь болу нахаца юкъаметтиг лаха. Оцу хӀуманна иштта и тидам бахийтар, и дан лаар хӀун ду шу, маьӀна хӀун ду цуьнан, хӀун ду иштта? Вай хьадаьхкина, 15-20 шо баха кхара, 20 шо баха кхара, цхьацца газетехь вайна хиъна, Оберастрахь баьхкинарш 20 шо ду баха цара. Вай тахана кхузахь Ӏаш верг мотт Ӏамо беза вай таханлерчу дийнахь. ТӀаккха цхьа болх, говзалла лаха езара вай таханлерчу дийнахь воккхаволчо. Кегийчарна дешар Ӏамийна, вай цхьа интегрироваться ца дахь тахана, вай цхьа а хӀума хаа ца хууш, вайна Ӏуналла деш цхьа а ма вац, массеран шайн посольстваш ю, массеран шайн цхьа тӀеваха меттиг ю, вай тахана тӀеваха меттиг, тӀетовжа меттиг йоцуш Ӏаш долу, хӀинца хӀара офисе, кхузахь дуккха а ферайнаш ю вайнехан, кхоьллина а ю, болх беш ю, АллахӀ реза хила царна, цаьрца, тӀаккха цара а, вай массара а таханлерчу дийнахь вовшахкхета агӀо, вовшенна дагадовла агӀо, вовшенна цхьа информаци дӀало агӀо йича, боккха болх бара-кх и таханлерчу дийнахь. Вай хьалакхуьуш йолу царна, делахь, тхан дайша дина, хӀара дара тхан дайша дина. Ма дика хьовсийна хилла уьш аьлла, вай цхьа хӀума дуьтур дара-кх вай тахана. И дара массаьрга а ала дезаш дерг. ХӀинца цхьа хаттар дан луур дара суна, Шайхи. ТӀаккха, масала, иштта цхьа хӀума хилча, дуьххьал хьуна дагадогӀург оьгӀазло хуьлу-кх адаман. Хьуна иштта бӀаьрг кӀелахьа ган а гуш, атта ма дац и теттан доьзал ворхӀ бер дӀадигара, чӀогӀа дагах а кхета хьуна, новкъа а догӀу. Цул хьалха, масала, хилла долу хӀума ша ца го хьуна, цул тӀаьхьа дерг ца го хьуна, тӀаккха бехк балахь бацахь вайнехан долуш. Хьайн долуш санна хета, иштта хета декхар ду иза муьлхха бусалба стагана, вайнехан стагана. ТӀаккха оцу меттехь цхьа эмоционально эр ду кху, эмоционально вай цхьа гӀулчаш йогӀуш хилча, кхечу къаьмнашна чекхдала а тарлой, и вайнаг бакъдерг дийцича хала хуьлу, и вай чекх а ца довлу иза. И цхьа эмоционально а доцуша, ойла а еша, и хӀума дойуш ма даха дага а дойла, цхьа грамотно эр ду кху, юридически агӀо хуьлийла, дуьненан агӀо хуьлийла. Иштта дан дезий вай и деш долу хӀума? Дера, иза бакъ бахьа, оцу тӀехь нийса а бахьа, иза вай тахана цхьа хӀума дале ойла е ма еза вай хӀуманна. ТӀаккха хӀума динчал тӀаьхьа хилчал, вай тахана оцарна гӀо а дина гой шуна, вай сих ца делчахьана хӀума массо а ма дӀанисло, сихделла хи хӀорда ца кхетта олуш ду-кх вай. Цундела цкъа собар дина, митингехь цкъа шен по закону я езачу чу кехат а делла, цхьа требование язйина, цхьа петиция язйина, хьанна дуьхьа еш ю, хӀун деш ду аьлла, Ӏедал хаа хаийта, магистрате, хӀара, хӀара ду аьлла, тӀаккха цхьа проблема хир яц. Ну, тахана, дӀо хӀун ду ца хууш, дӀо къаьхьа де, къаьхьа урс баьхча, нис ца лой вай хӀума. ТӀаккха вай тахана цу югентамца нийса некъа царна вай болх бой, югентамца вай проблемаш хир яц вай. Полицица вай нийса агӀо болх бой, вай цхьа проблема хир яц вай. Кхечу Ӏедалца, югентамца, кхечуьнца вай нийса болх бой, хаьа вай тахана, вай бакъонаш йовза а йовзуш, вай болх бой оцу тӀехь, тӀаккха вайн проблемаш хир яц вайн. И нийса билгалдаьккхи, дукха хьолахь хӀинца цу Ӏедал дӀахьош политика, вай нийса ца хилча, вай тӀе а лаьцна эзаршкахь кхузахь, хӀу социальный агӀо, медицинский агӀо, юридический агӀо вай лара а деш, массо хӀума лара а деш, вай лелор ма дацара, ткъа цу юкъахь адам адам ма дай, человеческий фактор олу цунах, и цхьа адам шен цабезам болуш хила а тарло, кхин а хила а тарло, и адамийн хьаьжжина цхьа харцо хила а тарло иза. И харцо хилча, ахьа ма-аллара, цунах цхьа шен некъаш бу-кх, къаьсттина вайнехца, вай вайнаха чӀогӀа тидамехь бу вай, вай дина долу жима долу хӀума чӀогӀа цхьа даздина а дуьйцуш ду иза, вай къаьсттина лардала деза, оцу гӀуллакх деза шен законахь дерг деш а, ойла йина деш а, хьекъале деш а. Цундела иза хаьтташ, атта ма дай вай тахана, хӀун лело деза теша, муха лело деза теша. И хаар чӀогӀа дукха баккха. ТӀаккха хӀинца тӀаьхьара вай шен къамел дӀадерзош, хӀинца вай иштта, вай долу хӀумаш а, вайн хууш ду, тӀаккха дӀахӀитталуш долу хӀумаш а, уьш долуш ду, кхидӀа хиг хир ду-кх, дахар мел ду, адамийн дахар иштта ду-кх, даима халонаш хуьлу, аьттонаш хуьлу. ТӀаккха тӀейогӀу заманна иштта цхьа хӀума тӀеӀоттаелча, цунах цхьа дикачу чӀагӀо и дӀадерзийта, тӀаккха вочунах вайн ницкъ ма кхочу лардалийта, вайна хӀун оьшург хета шайна? ТӀаккха кхуза вай хӀун ду, вовшашна дуй хаар дуй, вовшашна цхьа жима тергало еш, вовшашна дуй хаар, вовшашна дика хилча а даха Ӏаршо, вон хилча а даха Ӏаршо таханлерчу дийнахь. И ду аса кхайкхам юха Венехь болчарна а, хӀокху Австрехь мел болчаьрга а, тӀаккха массарна а Дала везан Дела тӀаьхьа вай тӀаьхье Дала беркате йойла, Дала ийманехь нисдойла везан Дела хӀокхунна. Дала хаза, АллахӀ реза а волуш новкъахь дӀадаха аьтто бойла везан Дела хӀокхунна.